Ystadegau yw'r rhifau a gaiff eu cynhyrchu pan fyddwch chi'n casglu, yn dadansoddi ac yn crynhoi data, ac yn penderfynu beth yw ei hystyr. Y swyddfa ystadegau gwladol yw'r cynhyrchydd ystadegau swyddogol annibynnol mwyaf yn y Deyrnas Unedig. Mae'r ystadegau rydyn ni'n ei cynhyrchu yn ein helpu ni a chi i ddeall economi, cymdeithas a phoblogaeth Cymru a Lloegr. Mae hyn yn cynnwys ystadegau am dau, swyddi, addysg ac oedran o ryw y boblogaeth. Ni allir adnabod neb yn yr ystadegau a gaiff eu cyhoeddi gennym. Mewn rhai achosion, byddwn ni'n casglu data ac yn cynhyrchu ystadegau i helpu fynd i'r afal y materion pwysig, fel pandemig y coronavirus. A dim ond enghraifft fach yw hynny o'r pynciau y mae yn hystadegau yn ymdrin nhw. Maen nhw'n cynnig gwybodaeth sy'n galluogi unigolion a sefydliadau i wneud penderfyniadau mwy gwybodus am yr hyn sydd ei angen ar gymdeithas, sy'n ei helpu gynllunio gwasanaethau fel ysgolion, gofal iechyd a chasgliadau sbwriel. Mae busnesau yn ei defnyddio i benderfynu ble i sefydlu eu busnes, ac mae elusennau yn ei defnyddio i'w helpu i dargedu eu cymorth a chael yr arian sydd ei angen arnynt. A dweud y gwir, gall unrhyw un defnyddio ein ystadegau. Mae rhieni hyd yn oed yn defnyddio ein restrau o enwau babanod poblogaeth i'w helpu ddewis enw. I gael rhagor o wybodaeth am ein hystadegau, ewch i wefan y swyddfa ystadegau gwladol.